Decvina de decembro. Zamenhofa tago. Au la tago de la libro. Naskis tago de Zamenhof. De quina de decembro 1859. La iniciatinto de la lingvo Esperanto. Li naskiĝis en Bjalistoko, Pollando. En 1887 la okulkuracisto publikigis la unuan lernolibron de la internacia lingvo. Li uzis la pseudonimon Doktoro Esperanto, la doktoro kiu havas esperon. La lingvo iĝis konata en la tuta mondo kiel Esperanto. En la dekvina de decembro, parolantoj de la lingvo en pli ol 120 landoj festas la tagon de la libro diverse maniere. Kaj la Internacia Ligo de Esperantistaj Instruistoj texton por comuna legado ocase de la tago de la libro. Felician Zamenhofan tagon.